pa 26 April 2026 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ina ya The Hot Current. Program imene timakamba nkhani zimene anthu akukambirana nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo tikamakambirana nkhani zimenezi timakambirana mwachilungamo, chilungamo osachipondereza, osachipindapinda, kungonena mmene zilili. Komanso tikamapanga zimenezi ndipo timayankhula ndithu ndi mtima onse. Langa dzina ndi lomwe lija ndevu zamwayi nkhwenda vivi Wonder Msisia. Komanso ndabwera nawo ambuye Bishop chimwemwe chafumuka. Ambuye Bishop ndakulandirani. Ndatokoza kwambiri. Chipewa chikumatcha ndi sheti pasi kuzamenya jeans ndi kuzamenya soka uji kasinika kuvuta kwambiri pansipo. Ambuye Bishop si munthu wamba. Mbali zawopo tili nawo ndithu amene wanda ngoni wawo awayana chunga alembi angoni wawo ndakulandirani. Ino ndife timavala ma uniform so sizinganene kuti ndizombwezi basi andanazolowera koma ambuye Bishop until we get him a uniform. Yes. Akushaina wambiri. Yo wakwanaso. Akushaina wambiri. Yo wakwana uniform. Ya size ya. Yo kwanani. Apita ambuye Bishop ndofunika kuti uniform yawo ibwere mwamsanga chifukwa imelana si abanda si kwakwana. Asingakwana. Si kwakwana. Ni munthu wankulu. Nkhani zathu zilipo zitatu komanso tili ndi basera. Yoyamba tikunena kuti boma la Malawi lanena kuti pofika pachiwiri lero ndi Sunday lero tingogona tikagona Monday tikagona Tuesday akuti ngambwi mafuta amene akuti sowesa mutu akuzungulisa mutuyo akhala ngambwi ndeti kunena kuti tikudikira ngambwi. Nkhani yachiwiri msika wa foja wayamba koma suda yambe bwinoyi. Foja kunkana ndithu chizungu chake amati rejection rate 98 to 100%. Kukana ndithu mabelo ose kuti atamawo apa sitigulapo foja. Ife timadalira atu yemweyi kuti tikhale ndi ndalama zakunja timadalira yemweyi. Mukukana foja choncho tuponya pati tikhale pansi tikambirane simungatiteroyi. Nkhani yachitatu tikunena kuti kodi za mpirazi zikuyenda bwanji dzulo mpira udalephereka. Wina aliyense atafika kupatula oimba khelele sadabwere. Kodi oimba khelele sadabwere chifukwa chani? Now zimenezi zaika pa chiopsezo ma sponsors komanso sizinathe bwino kumene kumpana na pulisa uso okhesa misozi kuona zithuzi ndithu abamba akuthawa ndi mwana sosakhala bwinoyi. Kodi tikupangiranje zimenezi sizingatheke kumakambirana zithuzi mamoti zipita ku gulu kwathu ya basera kukumveka kankhani kuti Salima Sugar ikozokhala pa msika. Ife timati kodi amalelisi taimaliza bwino bwino Maliza amaleli report sinatuluke. ndani akufuna kugulisa Salima Sugar? Kuli wina waika Salima Sugar pa msika ndithu ali ndi zimakalata zoti asayinise agulise kuti iwe ulibe mantha iwe Koma anthu alibe mantha. chabwino timbe utenga uchokera kwa proud sponsors athu a Sellers Enterprise. Sellers Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Sellers Enterprise Facebook page to access our catalog. Sellers Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Togoza proud sponsors a Sellers Enterprise amene amatipatsira program imeneyi ya The Hot Current pano pa Times Television TTV. Amenewa ndakamuna ogulitsa katundu wa stationery komanso wa electronics mu Nzomba amene mu town ya Zomba komanso mu town ya Lilongwe. Akulu nkhani imene tikufuna kuyamba nayo ndi nkhani ya vuto la mafuta. Likumasefukiranso ku magetsi. Chifukwa magesiso akumathima madera ena mpaka na 12 hours blackout. Anthu chikuchitika ndi chani? Komano pakati apa tinadusa munyengo imene mafuta anativuta kwambiri.
mokuti kupita ma filling stations kuona ma queue ama galimoto kuti kodi tabwereranso zimene anthu amalankhula zokhuza DPP nayankhula pa mbibisho kuti anthu akuganiza kuti kuti DPP yabweranso za mafuta zija. Now tidaona nduna ziwiri zimene zidatuluka pachisanu pachisanu anatuluka pachisanu ku hotela ya Mount Sochi kumene anabwera nduna oona za mafuta migodi energy amene wani mai Dr. Jean Matanga anabwera ndi nduna oyankhulira boma amene wandi Dr. Shadrack na Malomba MP Jean Matanga sonda MP ndi zimene zinali kumene kuku sizidali zija zowerenga chikalata mezo dakaniratu kuti zowerenga zimakalata zanuzo muno ayi can come here kuwerenga konali mkuti ankhaza makalata apa nkhani zimene tigwirizana kukambirana muno ndi zitatu. Kodi nkhani za mafuta zikuyenda bwanji, nkhani za magetsi zikuyenda bwanji, nkhani za migodi zikuyenda bwanji. Ndi nduna zimenezi zida challenge adi kuti tiye tinazoni dabwera pamene papa ali SNDPS wake panali acting CEO Amera deputy CEO Anokuma komanso adabweraso ndi ena ma officials ena nditu timenaso khala ndi CEO aku Eskom kwa basifuka zina sidakhale nawo nkunena kuti tabwera kuonekera ku mtundu wa Malawi paphalisani mafuso ndi mafuso adapaphalika mpaka natolankhani kusiya kufusa mafuso. Ine nkufusa kuti chifani mayendesa mwambo ndineyo anandipempha kuti amsisha yendesani mwambo ndati azi kwambiri kukhala suku ndisuke mkamwa then nagwira ntchito atolankhani fusani mafuso ndi mafuso anafusidwa ndiyambe ndinu amngoni wawo. I don't know if you followed kuti mwamva anduna energy akutsimikizira mtundu wa Malawi kuti pofika pachiwiri tiyamba kuona kusintha mwina vuto losuti tingatheletu koma tiyamba kuona kusintha chifukwa 240 vehicles then on Friday adali kuti akulowa kuchokera ku Mozambique zimene zinali ngati zoyamba munyengo imene ichifa nthawi zonse galimoto zimene zimabwesa mafuta zimakhazi kuchokera ku Dala Northern Corridor that's the word. Mwaimva bwanji nkhani mukuyembekezera zotani? Choyamba tithokoze kuti zimene sizimachitika kuti nduna zithakhala pansi ndatola nkhani andi nkunena kuti masukani tiye tikambirane nkhani zokhuzana ndi dziko maka nkhaniso zofunikira kwambiri zimene Amalawi ambiri ali nazo ndi nkhawa. So that one I would say boma kapena kuti asukulu amenewo anachita bwino koma kumbali ina ife ndi anthu onena kuti tikamamva timakhalanso kwina kuti kufusa mafuso chifukwa ndisanayambe program ndimakambirana ndi bishop andimauza kuti andale pena pake samamva izi zomanena kuti Tuesday zomanena kuti Wednesday zomanena kuti pa 1 pa 2 tayenake achakwera tinkanena zomwezo kunena kuti nthawi zina mafunika to be very careful mukamachita promise tsiku koma poti iwo atsimikiza ndipo inu munanena kuti I will hold you accountable iwo ananena kuti ndizoona ndithu Tuesday ife tiapasa the benefit of doubt koma kungopempha ndithu kuna kuti ngati mukudziwa zonena kuti you are not 100% sure ndi bwino osapasa anthu imene timati false hopes osauza anthu zinthu zone sitingathe kukwanirisa ngati boma angoni wawo ndikuyeni kukamwa ndinene zona pano anduna awa akanakhala kuti sananene I think sinakatuluka mu minimum chifukwa aliyese samafuna zomanena kuti iyayi vanopati fuso linali lokuti weni because tikatuka memu jamwete Malawi tikamuza kuti litiro nduna inabwera chabwino imazati uza update ndi status koda kuti vuto litiro ndi anayesera kuti tufuna siku pangisa ndino sida Tuesday ndi anduna kapena inu kaya koma ndakwiza kuti silitulukamo munthu oya inu anthu akudikira kunjaku kuti akauzidwe kuti makiu ngati amene tikwaona pa mkanema mathumu athaliti ndefe zikanati khanga ta kuti yayi zosa mugaza ati Amalawi angaimve imeneyo ndiye anduna tiyamikire kunena kuti mwanena kuti Tuesday mavuto amenewa akhala history ndife Tuesday tikhala tikuyang'ana ndipo Tuesday tichitawika atolankhani athu across the country kulinji pa wireless kuti tizamve kunena kuti kodi nkhani ya mafuta ikuyenda bwanji komanso pa nkhani imene iwanda imafuna ndikambepo nkhani ya kuyamba kugwiritsa ntchito njira ya Nakala corridor kapena kuti ya ku Mozambique kuzera ku Beira kwa nthawi yaitali monga utanenera takhala tikumagwiritsa ntchito njira ya Nakala ya Northern Corridor imene yochokera ku Songwe ku Karongawo koma
I think amba kuona kunena kuti sustainability malinga ndi nkhani ya supply malinga so nkhani za ku Hormuz tenena kuti njiraso iyi tiyambe mayigwirisa ntchito and when you think about it uku kumakhala kufupi ndi ku Blantyre ndi kufupi ndi kuno kusiyana mwina ndi ku Dar es Salaam so pamene papo tiyamikire kuti mwapanga motero however we hope kuna kuti sanangoyamba komanso apitiriza paliso china chimene nimafuna kunena kuti mukukambirana kwanu kuja anazaka mbapo nkhani ya G2G for example imene anachita acknowledge mukumbukira tinkanena pano kunena kuti samangonena kuti izi zinali za MCP zimene zinali zabwino tiyeni tizitha kuzitenga ndi kupitiriza ngati dziko lisira chipani dziko lindira Malawi ngati MCP anayamba G2G imene mukuona kuti inali bwino ndamva kuti tinali pa G2G ndi Oman dziko la Oman tiyeni tisunge tione kuti kodi titaungisa chidongo exactly Malakwika tisangoita iratu koma tione kuti ngakonze patipo kuti ndipindulire ine ndiyamba motora chabwino mwamba pabwino pamene popo ujeni ambuye bishop tikumbukire kuti nkhani ziziphatikiza kuti zikambako kumafuta tizikambako kumagetsi komanso kumining panali zimene anduna andi chimodzi chimene tinadena ndinacho kuti nthawi imene pali mavuto atsogoleri saoneka for them to come out and say here we are fire I think tinaona ngati kuti titayamba chocho ma areas ambiri azitulukanso anthuwa mutakweba bwanji remember chipande cha Congress ndi akunkuyu komanso Mike Abwira ndi ma officials ena anabwera kuzanena kuti atuluke president a APM asakhale chete pamene pali mavuto amene wawa muziphatikiza bwanji meme kuyamba nkhani zimenezi chinthu choyamba kwambiri ndinene kuti tisathawe ifeyo pano hot current kuti ngati so pali press conference yaikulu dzia dziko la Malawi ndi hot current chifukwa asanabwera onsewa kubwera kongeresi kubwera ndunazi lachisanu ife ndali pano kwauza Eskom kukamba za mafuta Monday tinaona chikalata cha Eskom akuchita acknowledge kuti zina titumiza mabwana kuti mafodi tizikonza nsanga load shedding ita in 8 months kunena kuti nditapemba kuti pala anthu ena amene amakukhandi negative attitude ndi hot current kuti zokhumba zanu simudzazikwanitsa mudzakhala kapolo mpaka na kalikale hot current is a brand ndi brand imene Mulungu anayipanga ndi dziko kuti iziyankhula chilungamo imaoneka kuti siku yankhula chilungamo mwina ikakhoti zimene inayankhula zatusani zimene mafuna iweyo ndikunena chifukwa choti I want to comment much on zimene zachitika zija titayankhula pano ine ndakhala pendo izi ndizofunika kwambiri choyamba press conference ya Malawi Congress Party naionera well organized anapanga atikirati bwino check and balances and balances kupanga check zabwino mwina pamene panafuta kuti aitanitsa iwo nduna zikuitanitsa president abwere panafuta kuti anakakhoti a president abwera aitanitsa president azawo mafuna kuti mamoti akunkuyu ndiye nduna zina nendo zokazoka akanatuluka ndacha kumanena kuti ine achimwena aje tabwera munthu wakulu mutiyankhula mbali ino ngati former yankhula ngati ujeni sitting number 2 munanatu ndawo saatu maso nduna zankha chinthu china chimene ndimakhala phe kuchiganiza tinakamba nkhani ya Q Congress kulamulira takamba nkhani ya Q DPP kulamulira there's better pake chinthu chake sili bwino ndiye tikozo kamba zolwina akozo bwera wanzerwe ameswa DPP ameswa Congress akozo afada mukudama ine ntakhalapo ndikozo imenge mene show mve timozo anzanuso ankaganiza kuti akozomenya show choncho pali pena pake pamene mpofunika patakonzedwa koma choyambira ndithokoze kwambiri kuti anthu awawa akamva anduna DPP amathamanga kwambiri DPP tatayamikire kwambiri atamva kuti tayankhule fana tayankhula mamphamvu kwambiri tinayankhula mamphamvu kwambiri anabwera kuzayankha tanenaso zina kuti zina zimene anzanu anachita simpikisano kuti mpaka na tigwebane we cannot just come here mango kamba zoiba za Malawi Congress Party pamene akulamulira ndi DPP they have come and say haya ine kuyamba kumva nduna ikuvomereza kuti anzathu anapanga izinto zabwino koma ndiziunike that's the way to go ife ngati Malawi tatiyeni tisasangalale ndimaganiza kuti pala anthu ena amene mumtima mwawo afuna mafuta asapezeke mcholinga chawo cholinga kuti tisine timoona
alepera Mananga iwo amakhala okay tinanena zimene zima Congress Party tinavutika ndife tinanena zimene TPP ovutika ndi ndani ndife yoto ndimakuuzani kuti anduna ena akale anzanga anandiuza kuti ndikwafuna zabwino anzathupa mafuta apezeke chifukwa ana athu sakupita sukulu ana athu akuvutika so tinafuna kuti anzathu akhaule kodi ifeyo tiyenda bwanji kuyenderana abale so pali mayankho ena amene ndikuona kuti tikhulupirire ineyo sindikhala Thomas lachiwiri ngamwingamwe ine ndikuiva timuona chimene ndakhulupirira ndichonena kuti ndapita kuzomba ndaonopera kwambiri kuzomba tapita kuzomba black market utasali pa 16 amene wayenda watsika wafika pa 10 pamaketa ndinaenda dzuwa nazungulira chonje nafika pamaketa ndayendesa petro mupanga bachi petro black market 10,000 from land wopanda mboni komatu amene mukwagula black market wanda nduna nanenesa kuti tizachita report ku polisi chifukwa ino ambe ndinafusa okay samagule ku black market mukuchita masa takuonongera ndi gali okay na amene wawa azimangidwa ndithu amene wawa ndimafusa kunena kuti ndinafusa usa ndimakula ndimafusa yeah ndinaima ndikwafusa mupanga bwanji 10,000 yeah kutanthauza kuti 16 imene inalipo ija ngati yafika pa 10,000 pena pake pali mafuta ndechimene mkanachita driver lake mzimene mkanachita after wafusa yonjo mwanango zungula pa polisi pala nyamata ayetu pala nyamata apo agulisa mafuta ma 10,000 mulungu kagwireni chifukwa zolesedwa zimene zozo zimene zikusokoneza mafuta zonse zimene zozo akuye bishop ndemukapita mukafusa mukanenere ku polisi agwire akagwire osa akamazorera osa amene afuna kwagwirawo na osa agula kosa kuti amene ndi Malawi womanga zake na Yesu ali so tinabwereza ndikudusanze watu wa ujeneuza watu wa matibabeletia ndipeza kuti mafuta akuthiridwa then tinatsetsereka kumusi kuja kukatukira kuliptira nutsa ku mafactory kutsetsereka kumusi kuja kuti mafuta akuthiridwa apa I think malo mina 7-8 ngati mwaenda mplanters munali mafuta so tinamba khulupira kuti ngambwingambwe akunena pachiwiriyo ngati akuoneka apapa zikozokhala zoona nkhani yayikulu kwambiri ya mafuta ini maononga ndi forex mafuta akozokhala ngambwingambwe kukulako koma ngati forex singapezeke si ndizovuta ndiye ndikuona ngati mwina aponda mwala ndithu kuti akamati ngambwingambwe kamwala kena kake nthukapondero ndi mafuta apezeka so ankwenda vivi mwina kungokumbusana wiki imeneyi boma linavomereza kunena kuti pena pake agulisa gold reserves ncholinga chonena kuti aise kusokera pena ndi pena nkhani ya forex of course imene yonso anthu ena amati mpaka na kugulisa ma gold reserves chifukwa mukamaliza kugulisa golide uja ndiye mwathapo ngati economy makanga ndi chimene chawasunga exactly tafika pamene popo so I'm not surprised kuti boma lakhala likutama zisangatuze zonse koma imene iyi anduna anabwera in the open kuvomereza kunena kuti ma gold reserves ena agulisidwa nicholinga chote ayese upanga stabilize nkhani ya forex okay but I think what we heard from the Minister of Energy was kuti forex is available I think metanenera kuti ife tikuyembekezera kuti tiona bwanji kumano amati it's available and it's been assured by the Reserve Bank Governor komanso anduna ona za chuma uja mwanamveka kuti fuel tizigula koma pamene popo ndimafadi kudwena kunena kuti tinakapchipembera kuboma kuti musabanene zinthu ziwiri kuti anabwera anduna anene kuti kunoku kulibe mafuta unodontho kulibe pano paso forex tilibe Tuesday mamutaitsa Malawi chiyembekezo zimene ndizopsa kwambiri kwa uzama kulibiretu nyumba ulutako ulibe ndalama ululibe pokiro sama uze ndaka ine ndaka zangu basi ndingauze kuti apa banda teratu no I have home man sa ndina nziba mweneyo odimeza ndi mabwe apa nozo mwana tizuza na chilungamo chilungamo malira kama kama nanga black sound Tuesday different okay and that's what we also asked ndamana zinthu zimaenda kwambiri it's very fluid situation momwe lililero lingati dziko pofika mawa bwana zinthu zambiri zimakhali zikuchitika let's say even amati kuzira Friday manati panopa amene ndikunena panopa ndikamba za magamu to 243 mwa pofika Saturday pofika Sunday muzaona muzati pangakoti kuti ninkakamba za 243 pamene ina crowd apanga dispatch panopa you understand it so all these things must be talking to each other chimene Malawi akufuna mbuye bishop angoni wawo ndota akapita pa filling station azithira remember tinanati mtengo ukwere kuti mafuta azipezeka. That is what we should achieve. Zinazo small details zimene mukuli nazo
kumbuyo kumachitika zambiri ofe kuti tibwere pano kuti hotikale tichitike kunaliza kuti aluweledi timakhatu kwenyana nawo tikulowa muno. I think people are not interested in that. At the end of the day is that kodi hotikale tilipo yakamba nkhani imene upangira yapanga research yake bwino. So I think as a country I believe pali zimene mukhoza kunena ndi zimene so koma Malawi akapita filling station mafuta apeze komanso akendi chemikezo. I think mbali mene akukamba ningali mbali mene anduna as energy anazakamba zokhuzana ndi kuti panopo ma reserves athu amafuta anatha anagwisidwa ntchito ndi anasachita refer to boma lakale kuti boma la Malawi Congress linamaliza zonse. Ndiye enaso pamene panazayankhula kunena kuti sono mene zatigweramo at the end of the day zikamakhala ngati kuti mufuna mpange justify kuti mafuta sakupezeka ifanena kuti awa anagulisa zimakhala ngati kuti ndi explanation koma ena samaiona samaigwira kwenikweni famaona ngati ndi ndale mwambo panga politicize. So again maybe on that one kungonena kuti boma lizisamala the way mapanga craft information yake kuti isaoneke ngati kuti mwabwera kuzazipanga defend kapena kuzaloza chala Malawi Congress Party but rather you have come to offer solutions kumavuto amene Malawi akumana nawo on the day. Endo bwino wake chimene saine opangira zimene zozakuti ma solutions achimene petu kumadandaula akumapezeka. Yes, they don't need to go beyond kuti kumbutsaza kumwefa even kukhulupirira. Ambuye Bishop angoni wawo. Adafuna that DBB kuti atenge komani. So munthu ukachifuna chinthu you can come here and complain. Mesa umangochifuna sakuchiziwa. Umangochifuna sakuchiziwa. Ukachifuna chinthu anukukupasa kuti phiri mafuna ichi. Abwana mukakachipeza kuti chili ndi chati. Don't come here and complain. You wanted it. Now you have it fixed. Don't come here and complain. You wanted it. You wanted it. You didn't know what you want. And if you didn't know, china chimene mafani nene kuita pia chakuti honestly allow me to speak this. People have alichiyembekezo chopya ndayankhula ndi anthu akudanda mafuta koma anthu alichiyembekezo kopya kwa IBM. Yes. All these ministers akoza kuyankhula mafuta akoza osowa koma look at Malawi amana anakhala kunoko anavota nawo pa 16 paja akumanena kuti musadandaule. Izi ties. Nkulukuta moyo achita anthu ali ndi trust ndi nkulukuta moyo and atatuluka nduna zawo zonso I think they say the same things kuti bwana sakugona. Kuti mafuta awapezeke chifukwa chake tabwera pano kuzapereka update Tuesday. Kanidi Tuesday. Yes. Kanidi Tuesday. 243 trucks akuchokera kuyambirira. Fatima ngodalira ukutali. Chifukwa chake muthu akuona kuti muna blantyre ipangidwa save fast. Nanga sakubwera kwathu. Fast angapitirire lapha pita kulilongo ya. Ayi makaye munomo. Tione kuti tili bwino ndi azipita kulilongo. Ochokerawo. Amati pyacha asefe amapezeka kuti ayi makaye buti mulilongwe muzuzu mwasapeze kunoko. So awangatha akuchokera koko. Malawi ndipo. Padali sonkhani inaso ya magetsi. Magetsi akumatima anthu a Mulungu mpaka na 12 hours. Anthu kudabwa kuti magetsi awati nanenaso. 7 months ago. Magetsi amayaka chuchita ndi chani. So anduna ndakamba nkhani zitatu. Makina ayinga kale. Mwachitsanzo kunkula 1969. Kuli machine umekujaku apukusa magesi from 1969 amubisho. 1969. Ngokuti spare parts ya machine amene wawo. Ologulisa amakuzati we stopped tinasiya kupanga. You understand? Ndande kundilande azimopeza kundilande kuti modification they modify kundilande they can modify. So 1969 for example Nkula has been producing electricity non-stop up to now. Then ndi vuto la vandalism. Abwana tikuchosa ma transformer kutsisa pasi kati kuchosa mauti copper kati kuchosa mafuta. So that's another problem. Then it in this sabotage. Literally there are people that are going there kukatimisa line yoti sikwenda kutima kukachola chisulo choti sikutani adali ndi zifukwa zawo zimene akupangira zimenezo ndakuti atulukira akuti Christmas yatha kwa amene wawo titachitapo reflect msanga mothawangisana ndi nthawi ndiyambe ndino ambuye Bishop mukuimva bwanji nkhani zitatu zimene zokhuza magetsi amene tinawo pano 1 minute pambuyo pang'ono 1 minute. Yes. Sabotage yapo esikomweli yapo inaso ya vandalism chani tibwere ku mafuta kuti mafuta angambwikambwikaja 1 minute. Yes. Abwera koma zomati angoni wawo full tank njinga zonse full tank kukaneka galimoto kunyumba kuikanga full tank kuti athaso amenewa atha kumene kaya ndeti zikagula bwana
tidziwa kunena kuti zinthu ngati zinaonongeka sizingakonzeke tsiku limodzi. Panic buying mukamba za panic buying kuti sakagule mwaphuma anthu kwatenga machina chimachikupangitsa mafuna acha mafulumirano. Amwene ndinafika pena amwene munthu kugwedeza wina kugwedeza kumazona amatamatikiza. Okay, so sabotage ndina chinakafufu wanga apeza kuti ndizoona ndithu kunena kuti kuli sabotage osati ya vandalism yoka koma kuli anthu ndithu kumene kukwesiko mucha amene ngati boma silikhala chero ndi anthu awawa atipweteka. Anthu amene wawa ndi anthu amene anagwirapo ntchito ndikuchotsedwa ndikubwereranso abweranso kwesiko mucha. So kwesiko mucha kubwera kucha afuna kuti akhale pamalo pabwinobwino pamene analikalera amene waponyapo chifukwa munthu akasankhidwa akabwerera pamakhandolo zoti zitsatidwe ndi akuona nthawi ikuchedwa pochedwa nthawi ija kupangadala zinthu zoyipa zadala zimene afuna kuti abwerere pamene amene awachotsacha afinge ndakongeresana wachotsa anawachotsa paena munthu uli ndi JC ufuna kukhale bwana uziyenda chigalimoto just because there was some connections. JC certificate ine certificate management kunena aso mano somene anthu aja amene neti mabesti maipereka kuti zisana tizisungira so the sabotage is men ifokuzira kuti and this information is ndiona kudachitika review ndiona position yeyi ndi ma qualifications zikufanana 50% ya mabige adalephera they failed to pass that test ndada imisidwa mabige amagali moto awo maoffice kuti mulibe zokuyenderani kazi zinthu zatembenuka boma la Sinta ena mwa mabige ajabwerera koma sana bwerere pamene anali paja akwende alifo apita palifo ndi akudabwe simono ngati moto ijanga ndimakwera ija kukwera uyu zimene zizi amundimva chola zinthu pasipa ndika chonena kuti mukandika ine apopo ndikonza amwene munthu kutimitsa magetsi kugona tulo 12 hours amwene mukugona atu kuti mnatimitsa kuti ndatimitsa kuti ndi chilomoni kuchilipa ndaiwala mbona ngati ndilagwe tuseka ngati zabwino koma sinchidwa bwino you cannot be penalized in Malawi after that program for your personal reasons for your personal reasons. I had time to that is wrong kuyangana kuti abale imagetsi amayaka kompano and ife tukuzuza na Malawi tokatoka ma president amabwera ma president amapita koma ife Malawi tokatoka tubangana chipongwe ambuye bishop bwebani ndikulandani chifukwa cha nthawi angoni wawo sira ndipo mulomo pamene papa machine akalekale vandalism mfisa chisoni ndithu Eskom is complaining every day about how we are vandalizing their infrastructure komanso sabotage imene kuchokera pa structural review imene inachitika kuona kuti kodi uyu ni malo ake uyu ma qualifications ake zosagwirizana people were fired some have been coming back and they are frustrating the system so that they can get back to their position. They are holding us to ransom for their personal gains. Mavuto dziko lino dziko lotchedwa Malawi ambiri mwa iwo ndi mavuto opanga tokha unfortunately self made tentingoona zinthu zimene mwatchulazo tikambe nkhani ya vandalism vandalism ndiye kuti munthu wapanga chiganizo kupita ndi kukagwesa transformer kakutengamo kopa kakutengamo mafuta kakupanga chani zimenezo tingamanena kuti ndi fail. Do you remember Mutalika APM akuti kamba za nyapa yani akuti Malawi munthu wina wake amapita kuuje kasisa transformer ya kupanya kumasokoleza chimayi muzipatala mene ndi chisiru chimati kwatu kunyapa. That's when the word of nyapa vandalism ya Eskom gave us a word of nyapa. So we have nyapa busy that are doing this ndipo unyapa piwo tupase nauni unyapa piwo ndi umene wapangisa dziko la Malawi kukhala losauka ndi kumakumana ndi mafuta metri naowa chifata kamba nkhani ya vandalism is self made. We have ourselves to blame. Tikambe nkhani ina nkhani yomanena kuti ya sabotage self made. Alipo munthu wina amene akunena kuti I don't care kuti ka chipatala china anthu afa machine sagwira ntchito koma ine bola andimva kuwawa
bola ineyo andikweza njose apa andike apa mtima wozikonda unyapapi uja ukubweraso pamenepo mukati muone even zinazi zimene tukambazi zomanena kuti zisulo za 1969 umathawa zina you ask yourself nena kuti kodi munduza from 1969 tinalibe nthawi inaliyonse yoti nakatha kukonza zinthuzi munalibe strategic plan esco when are you going to upgrade you don't have a strategic plan yotha kukonza zisulo kapena zipangizo zimene muli nazo and yet ndi anthu ani ma masters chonje ma MBA kumene kucha yes again you find kuti it's also self made so mavuto ambiriwa ndionena kuti zikola sitimalikonda nawo chinaso kungonena mwasangasanga zikoli limakhala ngati kuti tikufunika siku nake tizangopita pa holiday tonse tizangolikonza kupanga outsource anthu ena akazabwera kuzangolikonza kenaka kusanati bweraniso anyapa piyani bwerani muzapitiza mwina mwinga chifukwa pali zinthu zina zoti you don't understand kuti zinthuzi timazipanga motani nkhani yokhuzana ndi energy let's not take it lightly because makampani kuti abwere ku Malawi asapanga bwanji business ngati mafuta akumazima motero how yes true chabwino tikuoneka kuti tikuyenera kuti tibwere pamodzi ndithu how do we move forward tipange tiuzane zoona zofunika kusintha we cannot be relying on machine 1969 kuti anasiya they are no longer backed up ndefe chikatisuwa chinthu kusowa kuvunduka kuti tikapeza kuti spare part imeneyi komanso ayenjengo kandi Eskom tamapanga ndi stock ma spare parts every time board ikangobwa imodzi tilibe munthu timasunga zinthu even m'magaraja manu muli ma spanner ino yosukuti spanner ikavuta kuyo olo kusintha battery kudikira munthu kuimbira phone uje ka 12 timakhala kuti pamasula wagula battery umatha kuika weka so as a country we must have at least some spare parts zimene akunena ngoniwa mavuto athu ena ambiri amakhala ngati self made tikupita ku break ya Series Enterprise tikachoka kumene kuti tikambirane nkhani za msika wa fodya tikambirane nkhani za masewera mpira khalani pompo. Series Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Series Enterprise Facebook page to access our catalog. Series Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. kupitirira ndi program yathu ya the hot current pano pa Times Television TTV la Mulungu pa 26 April 2026 ngati mungotsegula kumene wailesi yanu mwaphonyana ndi chigawo choyamba kumene timakamba za mavuto amafuta komanso nduna ziwiri zimene zinatuluka kuzachita provide ma solutions kumeneko kunatuluka mai Dr. Jean Matanga MP komanso kunatuluka Dr. Shadrack na Malomba MP amene anazauza mtundu wa Malawi za status ya mafuta kunena kuti iyayi tiyeni tidikire pofika Tuesday tiona kuyamba kuona kusintha anakamba koso za magetsi kumene manena kuti kuli anyapapi okumwa mazi osukira ndevu akumaba ma transmitter kumeneko kumathimisa magesi a president IPM amati amene ndi anyapapi okumwa mazi ometera ndevu anachibwana sitingakhale pano masekerera manyapapi so ndi ntchito yogwira manyapapi tikachoka pamenepo tikupita ku nkhani yathu yachiwiri imene ndi nkhani ya fodya timakhala nayo busy mdziko muno chifukwa tonse tidagwirizana kuti mbewu imeneyi ndi imene imapangisa dziko lathu kuti liziyenda mokuti tikatsegula nsika ni nsika okhawo umene kumapita mabwana kumakatsegulira pali misika ya nyemba simuzaona bwana akasegulira nsika wa nyemba kuti apa tasegulira nsika wa nyemba ndi kunali mwambo osegulira nsika wa nyemba kani nsika wa ujeni chomolia ayi koma fodya timampasa ulemu wake umene umamuyenerera chifukwa ndamene akuyendetsa dziko la Malawi so akakhala kuti sakugulisidwa bwino tonse timakhala ndi nkhawa kuti forex tikuifuna ija fodya ndi amene amatipasa sakwana yes koma at least the better part of our forex imachokera kumsika umenewo ndi akukana kuti gula amene amatigulawo yes bola kakugulako mwina mungapo wina kukukanira umatha kumvesa koma 98 to 100% rejection rate that is so scary
tikhala bwanji pamudzi pano anthu a mulungu muti mukazifufuza nkhani chikuchitika ndi chani ndiyambe ndinu angoni wawo za msika wa Fodya zikuyenda bwanji tiyambe motere kuti rejection rate ya 98 to 100% is one of the highest ever recorded mu mbiri ya msika umenewu wa Fodya kuno ku Malawi. Ndipo ndi mulingo wopya wonena kuti wayenera kuti panga ife ngati Malawi kukhala ndi mantha. Chifukwa 98% ndiye kuti unatenga tinkuyerekeza mabero 100 or mabero 10 agula kwa awiri ndi awiri wokhanda amene akuti taugula 8 ubwerera nawo. That is dangerous. Very dangerous. Ndipo ngati anthu simukuiona kuti ndi vuto nde tikubesa dzikole pali nkhani imene ikukambidwa yokhuzana ndi quality. Now tinene pano zikhati kuti umphawi ndi ndopwetekesa nkhunda vivi chifukwa munthu wogula ndi amene ali ndi ndalama ndakakuza kuti katundu wako isali bwino olo iwotapanga press conference olo tazungulira koma kangolera kuti quality ya Fodya uyu sali bwino ine sindigula iwe watha basi zavuta. Now the question should be kodi nkhani ya quality anthu ogulawa anayamba dandaula liti and what have we done as a country to improve nkhani ya quality komanso at what stage do we give quality to atobako kodi ndi pamene tikusegula bere kuti agule kulibe ma systems kumene amakayangana so the process yonse kwamba kuyambirira komwe kunazali all the way. Now muona kuti ma stakeholders amene amayenera kukhalamo mukalemidwe ka Fodya ndi ndani muona kunena kuti kuli anthu aku Ministry of Agriculture amakhala mmene kuli anthu onena kuti ayi ma company awo ongothandiza alimi aja ncholinga chonena kuti Fodya azikhala wa quality yabwino alangiza amene amayenera kuyendera ndikuona inspection ndi zina zoterozo kodi are people doing their job kapena ayi you ask yourself exactly kodi ndikuti amene wawo akugwira ntchito yawo kapena pake pali vuto chifukwa singamakambe nkhani ya quality every year year in year out anthu kumakana katundu wathu komanso you cannot blame entirely ogula chifukwa mmengananera iye ndamene mwine ali mwini ndalama ngati sakuona kuti tobakoyo ali bwino basi amatha kukana. Chachiwiri pali nkhani yonena kuti Fodya tikuoneka kuti tinalima kwambiri timati oversupply kuoneka kunena kuti alipo wochuluka kuposa demand so anthu ogula mwina alipo chabwino makampani fall koma Fodyayo ndi wochuluka kwambiri onena kuti sangathe kumkwanisa ndiye chifukwa chimene chocho ndiopezeka kuti Fodya wina asala ndithu even akhati ndi wa quality yabwino apezeka kuti wasiyidwa chifukwa nena kuti ifeyo ngati dziko mwina talima kwambiri kusiyana ndi the demand mtengoso ndi kuti utsika nanga siwachuluka exactly timaphonyaso patipo kuti tipe wambiri mesa timapasana makota ndi pamenepo ndi pamene manena kuti kodi mulimi wa Fodya kodi mwinanso tikumeneko kuli zinthu zimene zikuchitika zimene siziyenera kuchitika kumalo waso ndani kumeneko ndipo mukati muone mabigi amene amazachita control things kunkhani ya Fodya inu si wanthu amba si wanthu amba mukamanena kuti ali mafodya amene mukwane nawo aja mkasungu mu mchinjimu amene aja amene si mabigi kuli mabigi amene amatha kupanga control kuti market jeziyenda motere chabwino kumakhalanso ma sabotage ake kumeneko chabwino ambuye bishop Fodya akutivuta akuti talima wambiri kuposa amene timayina kuti tizilimira zokumakhala bwanji quality ogula Fodya ndi mbewu yokhayo imene ogula amanena mtengo matagulisa ma product ena onse chimanga chathu chimana ife tichigulisa makuti koma Fodya bayala ndi amakuza kuti Fodya yako yase ingula $1 20 cents ya maona pena mitsika imatsekedwa chifukwa choti anthu akukana mitengo imene akupanga offer ogula mdziko muno takati kuonaso anthu ena kumagula Fodya m'Malawi kwacha kumadaba kuti kodi zimene zikutheka bwanji misa chimene Fodya zigulisa $dollars ena kumagula makwacha azukhala ali momwe apasa makwacha komanso iwo kumagulisa $dollars komanso mulimi amanena kuti akamazala zimene amazala zija akamagula kuti apeze $1 yocha amapezeka kuti akuyipeza pa black market equivalent ya $1 akagulisa $dollars aja kuti akasinde ku bank akumusintha te bank rate sizigwirizana sizigwiriza mulimi uja amati akagulisa kuona
kuti ni mukundisintha ati bank rate yeti ine ndinapeza katundu mmene magula at black market mu bank akude define the dollar. You want my dollar to go into your bank koma you give me rate yopoira ndi zimene zilira papa tikakoze bwanja mbuye bishop timachita kafukufuku ku nkhani ya fonja imene iyi tikupakhala chidwi kwambiri ndi ku FCB focus tifoja tipa tamfuna kwambiri akambagulitsidwa hati pasa madollars titamwiwala koseku timusiya nchikuba kupita yekha fertilizer quality ine ndalimako tu bale paja ino ndianzathu akujeni ndalimako bale ndalimako bale foja atu quality yangu ndinayo alibe fertilizer osakwanira mangwala otira mmene moja ndosakwanira so quality singakhalepo mmene timakhalira ndi chidwi ku chimanga timakhalira chidwi ku ng'ombe chani titayang'ananso chinthu chodalika ichi kodi ng'ombe timakhalazo ng'ombe zamba kutunga ziphuphu tusowa mankhwala nziko muno chifukwa kuti tikukhala busy ndi ndachulako dala okay chawe yeah kuliso anthu amene akuvutika kumene kucha ofrance kwayankhuliranso amapanga mkaka wambiri kwa amene amagulisira ndalama zochepa kwa matenda kuzimba amuna anthu akukhala ndi mkaka kuzunzika kwambiri mkaka kuvutika munthu udyesere ng'ombe mwagoli ati mapita umene uchalo ona pelelita ndambazo iva ngati waulere chief atakuzunzika so kumbali ya kwa agriculture aku tipembe kuti akhaleso metima yang'anira kwambiri ma billions ajamalowa ku fisibata tinayang'anaso tidzachifuna chinthu chimene munthu uzachifune mawa umachisamala sungama ngochifuna kuti mawa ndikufuna ndigulitse munaona anthu akafuna kugulitsa galimoto chimene amachita kuipenta kuikonza kuti akamaikapa so foja afunika kumuyang'ana foja ali magawo awiri pali foja wangongole amene ajakulidwa wa contract ku contract uja umakhala alangiza amene amayenda daily minda muja kuti foja ujakhale wakolita tapanga ndi pamene akulirawo kulibe amene akualangiza angodzilangiza okha lero sapita kumunda pamene ajama kadzutsa kuti tukatiye tukapalireno katiyeni fertilizer ndiye amakhala quality foja so nakayena kutiaganizira anzatu fatu kumalawi kunoko ku central region olokuje kuphalombe komweko chinthu chimene anthu amadalira kuti chatukula ndilemera nacho ndi foja ndakonda pepa la ina limene limatuluka la mulungu lalemba headline anchichewa alimiti dala kwanji mwaizi wa nyimbo imeneyo kufika pokuti alimina akufunsa kuti tidala kwanji tinakakhala basi ndikuaganizira kuti chinthuchi timachifuna forex timafuna madzoti pala alumiyana dollars anaoneko amalipa foja madola sana amangomva kuti foja wanu itamukula madola bakuti ko madola amakasintha kwaja at banks rate iye adavutika kuti apeze kuti agule katunduyo kumano anyway system yake tipange bwanja kula ku nthawi yathu ndiyo chepa tini nkhani za boma likhale ndi azathu agriculture ayangane konso kumene kuti tidzafuna foja tiyangana bwanja kumene ko ndalama za FCB kodi mesa timakhaji ku FCB kunaonako kuti kusowa anthu kusumwa kumakhala ma 110 billion yokuti alowa kumene kujaku koma kunamva kuti kwalowa ma billion akuti aitu munthu angozilimira nde okay inu munalimapo mulimi amene akutionera panopa amene akukhulupirira kuti program inoyo ikumuyankhulira tingamuyankhulire bwanji kwa ndani uthenga ufike kwa ndani kuti akuluakulu can we pay attention to these people ndi anthu okuti product imene abweresa ndi yomwe itithandize kuti tipeze ndalama yakunja imene igule mankhwala igule fertilizer igule mafuta PTC kona munthu amene agulitsira tomato yoswa bwino koma kungoona amene munthu agulitsira kuti awa ndi agula ineyo akasankha makepule tomato yoswa bwino koma just kuti ndifandi muthandize munthu uyu ndikuona ngati kuti ma rejection rate yachuluka kwambiri 90% yakulu kwambiri panafunikana kakhala basi ndikuapemba chifatu quality ya foja uja ola akati ndoyipitsitsa ali nzona akozo kamuchitanga khalo amene yoyo ngosakhala bwino akozo mugula tukapangira zinthu zina koma ndi pamene akulimbana paja kuti amugula ate lower price kwambiri so anthu akanaso zimenezo ndi Afrika mulima adziwo tikatuwa swabwino ndiye takupemberani kuti angokugulani koma ndizoonadi kuti katundu yoswa bwino fo pamene poso pamakhala pamakhalaso pamene pamakhala ndale because pakakhala kuti katundu yobisiwa bwino mwene mumuvomereza kuti munthu tomato wozala mu greenhouse ndozala panja amasiyana wa mu greenhouse amaoneka tomato wopanda ulo chibanga uyu wongozala wambayi ndi tomato ziphuphu mbwe ndimene mukunenayo kuti mangogulira pena kuti mayi akasankha kunyumba kukakhala bwanji but this product abwana the product imene majesa ziko la Malawi tikati tadya nziko mulomo tikati tapanga zinthu ndimene why are we not interested to make sure kuti kuzikhala ndongosolo labwino bwino by the time akufika pa msika ndekuti waenda ma processes ose mina mayenera kuyendera
grading yachitika tampanga so that buyer uja iye akamakanazi anthuso anzake amene anapanga maphunziro a buyer wazimuzana ayiwe quality imene kunena this is a quality that is certified by this organs zimene zili kuchedwa maganiza kutofunika kwambiri kuti anzathu amene amagwira kumatobako chanichani akuchita malonda mpaka chifukwa chani mulimi akalimulilitsa kushoni kodi iwo usangalimba anthu ambirimbiri fonya ujaya akamadinda azauzira anthu kuti inagwira kuntchito ku FNFI chimanga mukamachitumiza timapanga mochicha content ndikuchiona kuti chimanga chichi chikapita kunsika chikagulidwa amakuza kuti chimanga chibwera nacho kwangu amakuza kuti chichi musavulike nobwetsa ku FNFI sichikagulidwa why not that in tobacco? Yes, kani mina akutenaye yes ya quality control yes internally yes kuti toka asachite ukabwera munthu wakunja kukatiuza kuti ngati munthu amene akutuluka mnyumba yake ndiye panja anthu asanena kuti ayi shati itakonza and yet mnyumbamo muli madam ndiye kuti mkatimo system china chake sikwenda bwino so we are being exposed kuti ma systems athu sakwenda bwino andakwena vi pepani kungo kutulani pang'ono. What we are also forgetting is maiko ena ngati Zambia kale samaima foja kwambiri panopa amba kulima Mozambique ndipo mudziwe zonena kuti mtengo omwewo foja akugulidwa at a much higher price ku Zambia kumwe. Now what is happening mutabwesa fune meneyo amalawi ena amazembesa komana tikudandaula as a country we are not benefiting from there directly because ndrama zimezija no sizi kumalwa mu system. So if there kumazembesa umapitisa umakapeza mitengo yabwino ku Zambia ndi ku Mozambique the same foja odakabwesa pa msiko wa Malawi wina munena kuti ndoyipa. What is happening? Failed systems failed system from two counts. One, foja hayo akutuluka bwanji ukafika ku Zambia tindima systems apa border only foja sana akutuluka. That should show you kuti system uyo anthu akumaipeza njira yomalowa ndi a corruptible system yonena kuti utakhala ndi ndalama utakuizemba jova. Number 2, tikamakamba nkhani imene mnamba nkhani yabwino yomanena kuti munthu akamakagula fetereza akupita ukapanga order tilekeze kata ku bank wafuna ndalama zakunja zota apange agule mwina zinthu aitanise katundu kan tractor yota alimire akumuuza kunena kuti ndalama kulibe akasaka yekha ndiye akupita yekha ukapeza madollars aja black market ndikupita ku China akapita South Africa akapita kuti ndikugula machinery aja nkubwera kuno. Now walima agulitsa afuna agulise inu mukumuuza kuti I say dollar iwe toyamba tukugula mwina pa 4,000 tingweneka $2 ubaya $2 number 1. Number 2, $2 yakoyo tikuisintha pa 1,751 pomwe ku Zambia the same tobacco akumugula atikutekeze $14. Inu munduza nkwenda viti zinazoona omutakhala inuyo. Are you telling me kuti basi ngamanene kuti iyayi basi ndikhamo muno asikufera ziko? At the end of the day I'm patriotic. Inu survival instinct imasachita kikini umanena kuti ndikumane nazo koma foja waine ndipindula naye pamene anthu amapeza njira ndikumatuluka nayo mpaka makampani amene amagula ku Zambia awo ena mwayiwo ndi omwe amene akugula ku Malawi kuno makampani amene akugula ku Mozambique ena mwayiwo ndamene aliko. Why is it this? Is it the process that we need to sit down and look at meti magulisira foja nziko munomo? There is something terribly wrong because I don't get it. The same tobacco kungo muvenchesa akakupasa mitengo andamapereka mitengo yako inoto tinapanga kafukufuku. We sent our reporters there ukapanga house tobacco is smuggled out of Malawi to fetch good prices. The same tobacco that is fetching almost nothing here. What is wrong with it? Ndale kwambiri kuli mapiki kumene tiwena tikhale pansi ngati dziko tikambirane mulimi akulira akuyesesa alimi ndithu kuti athandize koma pena we are putting him in a very awkward position yokuti aziganiza zinthu zina zosakhala bwino. Tiye timuthandize mulimi. Anthu a Mulungu tibwere kumpira nthawi yathu tikuthamangisana ndi nthawi kumpira dzulo kumene akukhale game apa pa ujina paka Muzu Stadium. Now Kamuzu Stadium idatsekedwa ndipo kwa ine mukandifusa maganizo anga sikwena itsegulidwe ineyo maganizo anga sikwena itsegulidwe chimene chizapha anthu chimene ndipo ine ndimachopera kwa khamipira ndimati ambuye isakhale lero ambuye chonde lisakhale lero chifukwa one day is one day and I pray every day, not today God, not but for how long? We need to close that thing
bring it down kumangapo china. That's the solution ya Kamuzu Stadium. Simungamango ikira bala la kuti lindiza ka 100 sili mapola city match isapomanga bandage. Ndoti bala linapita kutali bandage sili kuti thandiza tipeze vuto tike mangwala kuyambira. So Kamuzu Stadium, the problem is not fixing toilets and no. Kwetsani timangeina. City damangi padakalipa notofuna zigwisa ntchito. Titani chifukwa atavutisana anthu pamene kuti pakhale mpira. Pamayamba opening ya season mipira imasoledwa kwina apa pamene aso pakhale mpira. Ndi anagwirizana kuti umenyedwa ngakhale padali potsekedwa anagwirizana kuti angotsegula for this game ayakayamba atsekaso kena kakonza. Anthu obwera kuzaonerera adabwera kulipira ndalama zawo pakhomo. Ma officials adabwera isu akuponda anthuzo ndi zimene zokongolesera kuti game ya FDH Cup ikuyamba. Koma oyimba kherere sadabwere. Zokambirana zachitika tikumva kuti mene munali ajomo, munali a president a farm, munali ma officials a Sulomu, munali a minister a sports. Aya tamawo sadagwirizani. Pano pali chopyozo chokuti mwene wake amene amapanga sponsor amene amapanga so sponsor Malawi national team akuti afuna akambirane kai kuti aone kuti apitiriza kumapanga zimene zati chifukwa zaonongera mbiri ya brand yawo. Mwamsanga mbuye angoni wawo. Kwamba zinthuzi kumpira kuti tizivomera kuti so kumene kukumachitika zochuluka zambiri. Right. Zichito zimachuluka kumpira. Koma tikambe kwambiri zimene zinachitikazi. Choyamba tikambe nkhani ya famu ndi Sulomu. Yes. Ubale umene upena pake umakayikisa. Koma afamu lero anatuluka a president ahaya. Yes. Anafotokoza kunena kuti Sulomu ndi mwana wa famu. Zona. Ndipo mphamvu zake ndi delegated. Yes. Ndizochita kupasidwa kuti ayendese mpira wa mayendo. Yes, ayendese Super League yoka. Yes. Ndiye pamene popo anafotokoza ndipo mukuyankhula kwawo amaonesa kuti akususa zoona kuti pali kusamvana pakati pa Sulomu ndi famu. Okay, well and good. Kenaka kale pali nkhani ina imene inamveka yonena kuti afamu ali ndi bungwe limene timati FIB. Bungwe limeneli limaona ma stadium ndi kuwapanga qualify kapena kuwapanga disqualify kuti ukumthakasera mpira kapena kusimungasere mpira. Atapanga ntchito yawo earlier this year ananena kuti Kamuzu Stadium sipangaseredwe mpira. Ndipo tinachiona chikalata tinalembaso kuno ku news anthu anadziwa. Koma amene amaendesa masewero ampira wa ligi amene ali Sulomu mwana wa famu. Yes. Anapitiliza kupanga ndondomeko yonena kuti ma games ena ngati game imene iyi launch ikukapangikira ku Kamuzu Stadium. Yes. Pamene popo aliyense akumazikokera mbali yake. Ndipo kenaka mukamva akuonesa kunena kuti Sulomu amabwera even in the media ndikuzanena kuti yayi zonse zili bwino tukambirana game iseweredwa. Uku afamu akumenyesa nkhwangwa pamwala kunena kuti iyayi game singaseweredwa pamene kwa stadium imene ndiyasavomerezedwa. Tamangisani nthawi. Akuti Thursday Yes. anapempha Sulomu. Yes. Kuti bwanji mubwere musapange respect. Yes. Chifukwa zinthu zija takonza. Ndiye afamu anayankha kunena kuti yayi nthawi yatani nthawi yachepa kumene kusitibwera. Ndiye panali ma meeting kunali kuyankhula ku media ndi zina zoterozo. At the end of the day sponsor wayambapo kuika makaka mu stadium kuja. Watulusa ndrama zochuluka kukonza stadium kuna kuti ikongole sasachise manyazi brand. Yes. Ena akuti sikukhala game, ena akuti game ipitilira. Mapeto ake anduna mpaka na nabwera kukaenda kumene kuchaoka ndikuona zinthu nawonso anakamba paso kuti game itani ipitilira. Yes. At the end of the day game yapezeka kuti sinaseweredwe. Yes. Marifari sali mmanja mwa Sulomu. Yes. Marifari amakhala mmanja mwa famu. Yes. Kodi famu inakaliza marifari situkudziwa. Now in a nutshell fundo zimene ndaonapo zonena kuti inu anthu amene mukuyendesa mpira chonde musawalowese ndale zinthuzi. Number 1. Yes. 2. Mukakhala ndi vuto chonde lamakhala ni pansi ndikumayankhulana yankhula chimodzi muziyankhula chimodzi osati uyaonena ichi wina aonena ichi. 3. Yes. Mukakhala ndi vuto kumpirako. Yes. Musamakachite resolve in the media kapena kuti ma press release kapena ma press statement. Malekeranji kukhala apa wa famu apa wa Sulomu apa a minister apa a jomo ameya ndikukambirana zinthuzo kugwirizana chimodzi. meeting imene yo yachitika after chama 3 koloko. Yes. Ndipo pamene yachitika where were you before? Chabwino. We can do better.
beta nthawi kutivuta kumene kuja kunaphulitsidwa usi okhesa misozi anthu atalowa mground muja sponsor akuti yayi ndifuna ndipange review kodi ndipereka anthu akudandaula kuti kupeza sponsor simasewera tiyende bwanji kupita chisogola mwe bishop 1 minute stadium sili bwino manena kale kuti sofika anthu atabwerera kusili bwino koma dziloloka ineyo and I'm blaming AFAM kuti ngati kholo amayenera kudziwa kuti kulowa anthu kumene kuti amene sakuzidziwa ambiri sakuzindika tikuchitika chane they could just accept for the kuti poti zachitika kale then adzikalipirana kwinako kuti munthu wapansi amene ananyamula mwana wake amatawacha asadziwa of course ngatuli ndika video kaja takaponya tingokaona tikuyankhula nkhani imene malamulo AFAM ananena kuti Solomon ndi mwana wathu delegated powers and onaso minister of sports imene ilibe mphamvu kwa ife timapanga report ku FIFA koma tukambaza kuti anthu atalowa kale inu simukaganiza kuti kwaletsa kuti chabwino musalowe pabwezera panja so ndikuona ngati kuti siyadzilowa ngati kholo sizinaende yomaliza fundo pepani AFAM tikatengera pankhani ya structural integrity ya building imene iyi yakamuzo AFAM anakhoza chifukwa chinthuchi ndi dangerous ni maliro number 1 number 2 AFAM muzikhala consistent chifukwa kumayambiriro a chaka chino tinaona inuyo mupanga ko tournament kumene mupanga magame ndiye samaoneke ngati kuti muli ndi ma double standards ayi anthu amaona zimenezo otherwise chinthuchi tugwirizana chenoti tikonze basi tikonze chifukwa chokuti mpira sungamaseweredwe munomo opanda ndalama amene akuyika ndalama ali ndi zoni mwaona kamwana kachani mani akacheti kadusa papa zosakhala bwino anthu asuta food au sorry asuta usi amendize usi amwe bishop utsi okhesa msozi umene waponya auje aja polisi aja zosakhala bwino this we must not see kumpira zolakwika tentikambirane nanuso FDH osanyanyala ya tentibwera pa tikambirane izi simukuchitira Solomon AFAM muchitira mtundu wa Malawi yes kumachitika Zambia tendi milusa osamakuthamangira kunyanyala ya tentibwere pa tikambirane osakuyasanga awala kwa uyu tentikonze zinthu we believe mubweranso you sponsor this the beautiful game of football it's a very beautiful game we are here to plead no say siyani zizizi kani yomaliza kuti kampani yabo maigulisidwa anthu a mulungu pamakhala due diligence of the buyer akugula ndi ndani kodi iye zolinga zake sakufuna kupanga kusuka ndalama is he not trying to clean money is buying assets as money laundering recommendation imayenera chokere ku Secretary of Treasury and the Minister of Finance review of a sale proposal by Cabinet Committee on Economy kenaka review recommendation by full cabinet process implement where applicable review of the decision by Parliamentary Committee on Commissions, Statutory Corporations and State Enterprises kumapeto approve of such transaction by the state president don't agulisa kampani yabo now mpekesera ikumveka kulisa ni mashuga ikoza kugulisidwa abene pali mu kodi adusa ndondomeko izizi nefu solimeto kufusa basi ayi chifukwa kasero agreement ukanga likachitika kale koma mwachidule doba uyuyu uya kwa mali sina chifukwa konzo kwa ndiye mwedo madoba wacha yes ndwina zina lake tikunziwa mtafuna kula koma silichula for now kuti okula ndo muziwa koma ndona kuti pakonzo kala amena broker who is broker this deal yeah ngase atamaona kuti anzathu agulisa marriage aifeso kuno titakuta ndifati manena kuti the way government is going to treat nkhani ya marriage it has set the tone kuti kodi apa tisewere kana pasera pali ngati ukukusa tamanga kuchinga ukuku andu asiya kuopa wina afuna kugulisa Salima Sugar tinaye zina lake vaya alipo zina lake huyu numachira ukali ni muchule ndondomeko yagulisa kampani yabo mataifotokoza mema kalira ndi mwana wa ndana kwesira kubanga zezi koma anthu ena alibe mali anthu alibe mali anyapapi achata anyapapi komaso munthu samangolimba mtima choncho alipo akumulimbisa mtima amakhalapo kuti alipo within the system amene akumulimbisa mtima zona zotu alipo kadoba kwina wake apese nyapapi ndi munthu amene amamwa mazi osukira ndevu koma ndi apembe kuti zimene zizi sizabwino chifukwa chakuti pala anthu amene sakugona kuti dziko lende bwino asapangitsa anthu kumadwalitsa ngati mukufuna kugulisa chinthu chanu ndi ufulu wanu satirani madongosolo amene tinayikawo awakumana kwa mtundu you tick all the boxes no problem those are your companies you can do whatever you want koma kuti muzigulisa makampani aboma just like yena ke mukungosinthana ka ndi athu amalawi amene ndi athu amalawi amakhazikitsidwa ndi lamulo la parliament ndi athu akuyendesedwa ndi misonkho ya Malawi
we are entitled to know what is happening. Nthawi yatithira bwanji tisiye pamenepa tithokoze amnguni wawo kuti tinali limodzi mpulogalamu yathu ya lero. Ndathokoza kwambiri komanso ambuye bishop chimwemwe chafumuka ndathokoza kuti tinali limodzi. Anguni wawo ndawayana chunga kuchokera kwa ine mukandinyadira kwambiri nde kuti ndinkhwenda munono. Ndathokoza kuti mnali pompo kutsatira programu yathu ya Hot Current. Itulukiranso programu iyi sabata ya mawa pachiwiri. Tisayiwale ngambwi mafuta akubwera teni konkoti kaone mwakoma nonse and goodbye. Selly's Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Selly's Enterprise Facebook